baksa borok tabuk bok kisah misah kelai humai rogai anisa kelai jaga wacini buk party kelai jongya apni bagai singawa party singawa bangka sini dofani mantai soktai samna bagai sini mantai soktai sini tinang ni besar betai dongna jeng yok samarana bagai jeng sini maharaja sini habu bagra coba kelai tongo oh coba kelai tani masa musuh jadi na kharaksa khurup ni jadi na kau khamia sawai sini borok na jeng sob samunya ready tongo dofani bagai atai dofani bagai jeng apni bagai khatani takuk tai bukok sumna kau jauh dole pale kelai Hatung kaza kasarang mani bisingke, anjari bisingke kelai jeng, sini ni baik ni no, aham kai sukses kelai jeng bagai. Bubagra long live, Dipramata long live, EWF long live, YTF long live, Hansa long live, ambai. Cara pemain tokai family jatuh ke bal khet hat sakai tai sengo bike rally disitoi message rana na ayo sini bubagra ni bagai jara ko khamia sanai hai ke ba jara YTF ni samuna jara saimi ang tokai ro hai ke blackino week to hone sanai ro bornono kaise sentini or rally disitoi khurman ayo ara til program gai nugui tongnai dai jini khumulung amsani khazani takuk tai bukok song nar nobo konya musungu YTF aya kaba bubagrani sentrok jeng hatai dofani bagai coba khlainya tongo tai khoyasa khlai belana hambai sini joto media song ini singoro khumulung syndicate kaisa YTF ni buthakte kaisa bike rally jaka tamni bai o bike rally male hasing sini honorable district president Bosai Lanka jeseng o am chayo bike rally mani karon tei sini buskang ni je awareness sini public rono sini tong pasung sini kusum chai thene sini bobagra bosonti prasar rono tei kaisa kuno peaceful ni bising tei je buskango kaham kringke jotono o khumulung ti prasani khumulung ti prasani bising tei kaisa unity kaisa spread thene nai tongo ai unity at khanchani o rally haisi am bagai oro tini kuno ingyawi oro tini just violence ko ingyawi oro kambe peacefully rekhajuna just khumulung complex headquarter joto jagao je oro je tongmani sengoro phaijai tabuk sini joto warriors ok nadi sob somoi no sini bustangni lamani bagai borok sob somoi ready tong haisi within just one day salsani bising tinga sung o bike rally songjamani tini joto ready ngai tini jaga ni sini joto YTF tini oro ready ngai borok joto na phai tong buskango tamni hinba seng nayo khumulung tong kuchang tongnani umthung buskango oro kebo onyo dol khayei onyo kisisa biang khayei oro jeta violence sৃষ্টি khaimanatei abo YTF sobsomay buskang agogoi ama hairono mathana bagai sing salbrum piar tong haisi abo tini simia khana simia salbrum sing ready tong haisi karon sing nayo sini o khumulung amchayo takarjola mandai amhai kreng jagao je gana gini je tongma jagao o jaga ma violence tong hangkai violence ke hamza ya haisi kintu amhai ingmani thangai tong hangkai ang koina amhai jara borok tong rono amhai total stop khaine ninthum hai hangkai jotono bahan buthini borok kebo siring tonglai malai gala haisi am magai singnayo nor jotono semano public ni mokolo tong media ni bisingti semano jefru tipramata edisio government form khapun sini violence busi joroti ingkha bo joroti ya amnor jotono nukhana haisi abone boine sing amhai violence ono singnaya sini mul manthai sini jen naikol naharmung bobagrani bisingti greater Tipraland yakaba constitutional solution Tiprasanani abo sini main focus and YTF sudah political party simia sing socially bahino sing public no sing joto je mansar sing help khaitong haisi ambagai jekono somoyo public ni ba sini Tiprasan ni jekono hangkai ajaga YTF basao haisi amnor jotono saiman government singtinaro peaceful bike rally khaina bisite thokfigaro mai khopsa salai singoro purulane bike rally ko je taw singoro jat khaini simino syndicate ni simi thangai yang joygubin tika thangai joygubin sim thai party thaiya ko thangai taisa ngo phai dosam te thangai taisa oro phai mai sapne palagi